À une passante, Charles Baudelaire. La rue assourdissante autour de moi hurlait. Longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse, une femme passa, d'une main fastueuse soulevant, balançant le feston et l'ourlet. Agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant, dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit. Fugitive beauté dont le regard m'a fait soudainement renaître, ne te verrai-je plus que dans l'éternité ? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être. Car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. À Madame G. Alfred de Musset. Dans 10 ans d'ici seulement, vous serez un peu moins cruel. C'est long à parler franchement. L'amour viendra probablement donner à l'horloge un coup d'aile. Votre beauté nous ensorcelle. Prenez-y garde cependant. On apprend plus d'une nouvelle en 10 ans. Quand ce temps viendra, d'un amant je serai le parfait modèle. Trop bête pour être inconstant et trop laid pour être infidèle. Mais vous serez encore trop belle dans 10 ans. La beauté, Charles Baudelaire. Je suis belle, ô mortelle, comme un rêve de pierre. Et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet, ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes. Et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes, qu'on dirait que j'emprunte aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs qui font les étoiles plus belles. Mes yeux, mes larges yeux aux clartés éternelles.